Soukhot est l'une des fêtes les plus étonnantes de la Bible. Pendant 7 jours, le peuple juif quitte sa maison solide pour habiter dans une cabane fragile, la soukha. Pourquoi? Pour se souvenir du désert, quand les Israélites vivaient non derrière des murs, mais sous la protection directe de Dieu. C'est une leçon spirituelle. Rappelle-toi, dans ce monde, tout est passager, mais l'abri de Dieu est éternel. C'est pourquoi Soukhot est appelé Zman Simatenu, le temps de notre joie. Une joie qui ne dépend pas de nos biens, mais de la confiance en Dieu et de la certitude que sa présence nous couvre, même dans la fragilité. Pendant Soukhot, on prend aussi 4 espèces végétales, le cédra, le palmier, le myrte et le saule. Chacune symbolise un type d'être humain. Séparées, elles sont incomplètes. Unies en un seul bouquet, elles proclament un message puissant. L'humanité est diverse, mais son unité devant Dieu est indispensable. Au temple de Jérusalem, on offrait 70 taureaux pendant Soukhot. Pourquoi? Car 70 représentent les nations. Israël priait déjà pour l'humanité entière, montrant que cette fête n'était pas seulement nationale, mais universelle. À la fin des temps, dit Zacharie, les nations se tourneront vers Dieu et célébreront Soukhot ensemble. Tous ceux qui resteront de toutes les nations venues contre Jérusalem monteront chaque année pour se prosterner devant le roi, l'Éternel des armées, et pour célébrer la fête de Soukhot. Alors, quel lien avec les nations? Paul décrit Israël comme l'olivier aux racines saintes, où les nations se greffent pour partager la même sève. Et Jésus, juif, monta à Jérusalem pour Soukhot. Au rite de l'eau, il s'écrie « Si quelqu'un a soif, qu'il vienne à moi ». Sous les torches flamboyantes de Jérusalem, il déclare « Je suis la lumière du monde ». En Jésus, les nations s'unissent à Israël pour entrer dans la demeure vivante de Dieu, boire à l'eau vive et marcher dans la lumière éternelle. Hag Sukkot Samea, bonne fête de Soukhot à nos amis juifs, et que vienne le jour où toute l'humanité se rassemblera, unie sous la cabane de Dieu.